Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün közde patates, kumpir artı güveçte Erkan'ın getirdiği kaburga. Doğru söylüyorum değil mi? Kaburga. Ercan Bey'in lezzetli elleriyle ortaya değişik bir tat çıkartacak. Aktar'dan aldığımız, neydi o aldığımız Cüneyt? Aktar'dan. Kukulli'yi de koyduk. Kakule. Aktar'dan kakule aldık. Kaburganın içine koyduk. Patatesleri sadece bir folyoya sararak 45 dakika 250 derece demeyeyim, bu bayağı 600 derecede falan olmuştur herhalde bu. Ha Ercan abi kaç derecede olmuştur? 1000 santigrat dereceye yakındır. Abi yok olması Bu lazım çok o zaman yoruldu, patateslerin. bu çökmüş hali. Tamam. Patateslerimizi Yani kış günü gördüğünüz gibi tişörtle oturabiliyorum burada. Çok tamam, güzel. patateslerimizi alıyoruz. Alıyoruz patateslerimizi. Evet. Aldık. Tavuk muhabbeti gibi oldu. Tavuk yok. Evet. Oo, çok beautiful olmuş. Bu sesi duyacaksın. Bak, harika. Daha sonradan karnıyarık gibi patatesin ortasını yarıyoruz. Cüneyt olmamış dediğini duyar gibiyim ama çok harika olmuş. Çok güzel olmuş dedi. Evet. Evet. Uf, çok sıcak. Dur bakayım şöyle. Devamını bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Kar gibi olması lazım, kar. Bak böyle kar tanesi gibi. Bir sonraki videoda mı?